Глава Ингушетии Юнус-Бек Евкуров на встрече со старейшинами, региональными общественными организациями, депутатами дал пояснения по соглашению об установлении границы между Ингушетией и Чечнёй, которое было подписано, напомню, 26 сентября в Магасе. Юнус-Бек Евкуров подробно рассказывает собравшимся, каким образом была закреплена граница между субъектами. По его словам, у любого начинания, тем более когда речь идёт о границах, есть как сторонники, так и противники. Глава региона на карте показал, что граница не изменилась, а вернулась к прежнему виду. По словам Юнус-Бека Евкурова, теперь властям необходимо сделать так, чтобы карты, которые предоставляются населению с установленными границами, были легко читаемыми и понятными. Шо доккха даржа а хьежа, аха, ер иштта да, ер иштта да. ХӀанз из даьтта хьажад тхо. По Фортанге дале, лакхера арадаьлча. Укхаза Горагорск я. Хьалера Горагорск. Укхаза е лаьтта, хьал вай дувца лаьтта. Хьалера лаьтта из. Хьалера из территория. От Горагорска хьабоала никъ ба. Укхаза вай Новый Реданти, Зязиков-Юрти, Малгобек, круги Малгобеки да. Е никъ, хӀанз укхаза хьабоалача. Укх тешаш хьаволча, аьтта вара нохчий лаьтта да, ер из. Иштта хиннад. Иштта хьачу укхаза ер нохчий лаьтта да. ДӀа Братская, ер юрташ нохчий. Аьтта вара вай лаьтта да. Хьалера, иштта Ӏочуотташ, ер деррига вай лаьтташ хиннад. Е выступ йоаккх укхаза хилара, выступ укхаза хилара. Укхаза аз Рамзана Ӏохайша барт баьб. Укхаза цо, цар 1890 гектар лаьтта мукъа ялтай, Ӏочубаьннаб шоай территори. Вай укх кӀалхара укхазарий, чуть-чуть укхазарий, ровно укхазара выступить даьр, ровно 1890 гектар, метр на метр вай уступить даьр. Ер гуповский лаьтта, цар ГУП я, вай ГУП я. Крестьянско-фермерское хозяйство къабал нах боккхаш моттиг яц ер. Оаха уступить даьр. В итоге е моттиг иштта хьанийсай. Хьал, укхаза выступ я, укхаза лесопосадка цар я, укхаза лесопосадка вай я, иштта хьанийсай. Хьанийсай, укхаза цар пост отта, любой хӀама отта, шоай территори, шоай никъ я. Е никъ цар хул, тӀаккха цар территори, дӀахо никъ вай хул. Иштта хьаоттадаьд укхаза. ХӀана? Укхаза наха паргӀата хургйолаш. Е граница ший даже до сих пор траншей йоалаш я ер моттиг. До сих пор цу хана тӀаккха ор йолаш. Нийса даьд укхаза. Цхьа хӀама дац укхаза, къувсий, ца къувсий. Эггара нохчашта дац, гӀалгӀашта дац, ГУП боаккхараш, крестьянский шоайла хьагулбаь къамаьл дийцача, дера, тхона юкъе хӀама дац, тхо болх беш доахк, тхо хӀама беш доахк, тхоай кхача доаккхаш да яхаш. Иштта хьанийсдаьд укхаза. Хьаэттар. Лакхе е Арштай, Чумулга сага дӀаенна яц, е вай, вай доазув да, вай лаьтта хьал иштта хьадоагӀа. Е хьо къувсаш, е хьо вай территори тӀа бӀаргагуш шоана, иштта вай территори тӀа сай. ДӀахо Ӏодолх вай, ер даьттагӀа я. Ший ханнача беса, не то что 90-х годах, 28-й год, революци ялла, революци яьннача хана, Чечен-Ингушети йолча хана, ший ханнача беса ер нохчий территори хиннай. Укх оагӀора вайна ма хов, ЦӀечой баьгӀаб, Мержой баьгӀаб, Ялхарой баьгӀаб, Кхабараш баьгӀаб укх оагӀора. Цар гӀалаш кхыдар да. Но ер территори Советский Союз йолча хана, Николай Второй волча хана, ер территори по Фортанге, революци яьнначул тӀехьагӀа, ер территори массанена, вайна, массанена ховш нохчий территори. Но ер территори дӀаенна йоах тахан. Ай, дӀаенна яц, хьа а яьккха, цар территори хиннай ер. Цу малагӀа бокъо я укх территори? ГӀалгӀай малагӀа бокъо я укх территори? Арадаьккхад къамаьлаш укхаза нефть долаш да из. Ай, нефть дале, дошо дале, изумруд дале, цар бала ба-кх из, цар беркат да-кх из. Вай фу, мы какое отношение там имеем? Мы что, захватчики, что ли? Фу къамаьл да из да? Из къамаьлаш арадаьха, кагий нах бараш толхабеш. Вай ер территори хиннаяц, нет, вай хиннай ер. Орстхой ба яха нах, уж баьгӀа моттигаш я ераш. Вай никъ ба уж, тахан орстхой. Цар шоаш царна ховш ма дий ер, ер доазув мича лаьттад. Цудухьа хьале даьттагӀа вай висай, вай йолаш хиннай. Нижний Алкун, Верхний Алкун ераш я, вай доазув ер да. ДӀачуваьнна хӀама дац, хьачуваьнна хӀама дац. Укхаза кхаччалца, до Чумулга, юрташ йолча кхаччалца, по Фортанге ӀотӀагӀа, а цунах из 90-х годов дар. Укхазара е нах къестабе, е юрташ къеста ца е, хӀана аьлча, хьаэтта е хӀама Не по фортанге, са вац ер даьр. ВаллахӀи, са хьатӀавала, 90-х годах хинна хӀама да ер. Ӏа эттад ер, из аз яхар. По 90-м годам сложившаяся граница. Сепцу-ГӀалий вайга йисай, е юрташ вайга, Серноводский, Ассиновский царга йисай. Вот так, за фортанге. ТӀаккха Зязиков Мурада, Ахьмад-Хьажа, Дала гешт долда, подписать даь каьхат да. Цар в 2003 году болх хьабеча хана, референдум, конституци хьаеча хана, цу хана подписать даь каьхат да. Цу каьхато йоах: Сунженский район Чеченской Республики по конституции, по референдуму подразумевается двумя сёлами: Серноводск и Ассиновка. Цу каьхато йоах. ТӀаккха цхьачар йоах, из Мурада дехка да, дехка дац Мурада, Мурад хьатӀавала ший этта хӀама да ер. ТӀаккха цхьачар йоах, Аушев волча хана цо е граница оттаяь хила езар. Аушев е граница оттаергьяр, ший безам бале, безам беце оттае йиш йолаш вар, хӀана вар, грозненский власть цу хана в правовом поле России яр. Мы отдельное государство яхар бахар уж. Вайна дагадоагӀа из. В правовое поле вошли они только после 2003 года, когда приняли конституцию, референдум яь. И попали под юрисдикцию, тогда вошли, Российской Федерации. И только после этого Мурад волча хана, тахан со волча хана имели возможность или право юридически граница Ӏооттае. Тахан ши мохк мара бац, ши республика мара яц. Граница йоацаш, вай е нохчий. А тахан ер хьатӀаэттад, е хӀама. Сона бехк беза, Руслана бехк беза, Мурада бехк беза. Оцу тахан хьатӀаэттад ер укхаза. Тахан ер чакхдаккха дезаш да-кх вай, Дала аьнна дале. ХӀанз аз шуга ладувгӀаргда оаш фу оал. Ну, цхьа хӀама аргда аз шуга. ЗӀамига вар а, воккха вар а. Оаш оалаш да хӀама обосновать де сона. А иштта де йиш яц оаш яхе, фу де деза хьаала. Мишта де деза хьаала. Хьанца де деза хьаала. Из да-кх со шуга дегӀа. Присутствующие на встрече участники выразили мнение касаемо подписанного соглашения. Они поддержали инициативу главы региона в установлении и закреплении границ, подчеркнув, что данный вопрос давно ждал своего решения. Вайнара фуд, вай хӀама дӀа ца далари, харц ца лелари. Амма бакъда, тахан укхаза гӀалат дар сона хетар фуд аьнна аьлча, е болх, тахан вай вӀашагӀбелла болх, е болх дӀаболабалалехь, боккха нах вӀашагӀтеха, парламент вӀашагӀтеха хьал ер, е болх ба, е карт ер да, массавар дӀакхетий вай. Боккхийча наха, кегийча наха да хьона урок хургйолаш, кегий нах дӀакхетабе болаш. Президиум, тайпов совет, совет старейшин, массавар да хьона, общественни организаци вӀашагӀтеха да хьона, е болх даь даларе, ерригача ажиотаж хургьяцар укхох. Иштта болх бе баларе дика бар ер да хьона, хӀанз оба ма кхаьчадий вай. ХӀанз вайна дувш дола хӀама хьадаь да хьона, къаман барт хургболаш. Вай къам цхьа хургдолаш. Вайна юкъе да хьона моастагӀал хургдоацаш, болаш бола болх дӀахо. Хул хам даьннад, дер даь даьннад. Поезд дӀайха яьннай. ХӀанзчул тӀехьа де дезар, хӀанз фу де деза, фу деш барт хургба вай, аьнна, дӀахо дагадеана из болх беш баха хет сона. Митинг йолча хана, цига харжа-харжа да хьона, комисси яр, ала, уж мал-мурд да хьона, супутр да хьона, тхьамада, тха Овшанаькъан да хьона, Ӏан-Майс волаш, Абушнаькъан Турк да хьона, Жабраил волаш, тӀаккха Башир-Хьажа волаш, супутр имам да. Со царца вар, царца хьал со волаш вар. Иштта болх ба да хьона, шо дӀакъасташ ба да хьона, бокъонца да хьона, е тха доазув да хьона, Ӏохоадде деза да хьона, Ӏохоадде деза доазув, Ӏохоадде тха да хьона, Мустайпа дале да хьона, шо дӀа ма тхо шо дӀакъасташ да, тхо хьакъасташ да. Аьнна, из къамаьл дӀадича, из доазув хьахоадде да хьона, из вӀаштӀехьадалар да цар да хьона. ТӀаккха цӀаькха йодагӀар, цӀаькха йодагӀар, цӀаькха йодагӀар, цхьаккха дича да хьона, из доазув вайна хетача тайпара, тхона хетача тайпара хьавӀаштӀехьадалар да цар. Цар хьаяхар дийшар хӀама дацар да хьона, Сунженский районна дӀа дар, хьал дар, хьал дар, цар да хьона, цар ер латта, цар да хьона, лаьтта Ӏодолча, вай даха долаш дацар да хьона, хӀама вай даха моттиг яцар вай, шах левар Ӏояле дар вай. Из чӀоагӀа да хьона, къовсам долаш да хьона, из тӀом хинна да хьона, цига да хьона, из комисси, из дӀаваьннар, из дӀаваьннар, цига сацар из. Вай гӀалгӀай моллагӀа дола лаьтта, нохчий моллагӀа дола лаьтта, мах бац, цхьа саг вай лозавой, цхьа саг вай вуй, Даьла вай гӀулакх да хьона. Эхь хилар вай да хьона, вай гӀулакх тохар вай гӀулакх да хьона. ТӀаккха Лаьтта, дий хьона, дош Ӏохоададир яхаш дола хӀама, дий хьона, бокъадар яхаш, дий хьона, из саг ва дӀа ца эцаш, укхаза хьакхаьчад ер, дий хьона. Акхар дӀалийцад уж, акхар дӀалийцад уж. Акхар, дий хьона, дӀалийцад уж, дий хьона, вай теша дезаш дӀалийцад уж, дий хьона, вай акхарах теша деза вай, дий хьона. Самый главный аргумент правильности подписания соглашения, по мнению присутствующих, это то, что удалось решить вопрос мирным путём, избежав кровопролития. Асиновки, дий хьона, уж, хӀанз юрташ вай ювцар, цо ма яхаре, дий хьона, пайда дац. Цига тхьовра, дий хьона, Ӏаш ба аьлча, вай цӀадаьхкача хана, Далудерка кхаччалца нах Ӏаш ба, Ӏаш ба Ӏоховш аьлча. Е гӀалгӀай нах ба хиннар цига, е галашки мужичар нах ба хиннар цига Ӏоховш. Сибре цӀадаьхкача хана. ХӀа. Из хьа а еннаяр. Ховш да. Массане ховш да. Ма яхаре, дий хьона, деррига ховш да, цхьа гӀалгӀа, дий хьона, вар цига, Гандаров, Гарданов ва цига ваьха. Из цхьа Асиновки ваьха. ГӀалгӀай, дий хьона, цига дукха ши-кхо цӀа децаре гӀалгӀай бацар цига. Уж хьаларабаьнна шедар Ӏохайра. Нах нохчий, дий хьона, дӀалаьцача хана нохчий болча гӀалгӀай Ӏаш баха ма йий цига баха. ТӀаккха тахан вай, дий хьона, Ӏоховш, дий хьона, хабараш дувцар пайда дац. Е, дий хьона, цига цӀерашта, дий хьона, кӀезига шоай бутт хьалха дац из. Бутт ба мотт цо из. Цига, дий хьона, хьалваха хиннав со, Ашта. ХьалчагӀеттача хана цига хиннав со се. Цига тӀадаха минот тӀехьа цига. Вай вӀаший салтий, дий хьона, вӀаший герга дӀатӀаоттадаь лаьтта. Цига тӀакхаьча ва со, ваха ва, специально хьалваха дар. Тахан, дий хьона, граница ховш дика я-кх вайна. Мишта бесса ле, дий хьона, вай граница хьаяь, дий хьона, дӀадахаш атта да вайна. Уж цар яхар фуд аьлча, тахан из къамаьл дергдац цар. Тха Сипсо тха я, Карабулак, Яндри тха я, Малгобек тха я яхаргдац хӀанзчул тӀехьагӀа. Из дувцаргдоацаш дӀахада ма дий из, деций? Я. АлхьамдулиллахӀ, Далла боху. Закон Ӏооттача, вай латташ беза, вай оагӀорий, цар шоай оагӀорий, барт хилари, вошал хилари. Аз аргдар, хӀанз тӀаккха, дий хьона, уж ший мел дар дувц со велча, дувц дукха да, дий хьона, уж дувца дезаш хӀамаш дац. Стоит отметить, что также достигнута договорённость между главами двух регионов снести приграничные посты между республиками после согласования с Национальным антитеррористическим комитетом. Посты сохранятся лишь на федеральных трассах. Хьа нийса мнени хьо хетта волча, хетта хеттамаш, хетта дезар кхычул кхы дика мнени хургьяц, гӀулакх хьанийсденна денз, хьабе орхаш йоах шин хӀаманца. Тахан Ӏа тхона хьаькъал долчун, хьаькъал доацачун, водачун, воагӀачун, массанена для обсуждения. Таханарчул чӀоагӀа хургйоаца обсуждени укх моттиге хьаяьй. Но в конце-то концов, хьох фу хилар, сох фу хилар, Ӏа фу яха яха ца дезаш, къонахчо къонахчунца шоай хьаькъалца оаш доазув Ӏооттадаьд, мегаш деций шо, мегаш дац, атта ала йиш йолаш хӀама да, ер гӀалгӀашта мегаш дац, ер нохчашта мегаш дац. Вай шинне хьадаьд сийдола хӀама, хӀа, Даьла духьа. Харц дер да, цу тӀа кхоачаргдац, Дала мукъалахь. Ер шоана дезача беса дитар вай аьлча, хӀама Ӏодужаш да. Хьадаьчо Даьла раьза хилва. Хьа дикдика хьежжа цӀий Ӏодаха дац. Хьа дикдика хьежжа, Ӏа хьа къонах хьачувале, укх мехка машина бакъ. Со лел цига дийнахьа, бийсанна. Дийнахьа бу цига цискал хьачукхувш, тахан лел со. Напомню, 26 сентября Рамзан Кадыров и Юнус-Бек Евкуров подписали соглашение о закреплении административной границы между регионами, которая не была чётко установлена со времён распада Чечено-Ингушской АССР в 91-м году. Республики обменялись нежилыми территориями Надтеречного района Ингушетии и Малгобекского района. Зелимхан Калоев, Новости 24. А вот как комментируют соглашение по определению границы между Ингушетией и Чечнёй известные государственные и общественные деятели.